ita, isagot mi kada kayo ti istorya anapaulwan. Idinaabak ni Agilos. Tampok itangal daw iti panakigasang-gasa ti mortal a hero dito'y drama anapaulwan. Alipugpog! Sige, apong bubod. Inumumon da ito a chemical, apang kontra iti panagbalin mo a higante. Tapno agsublin ti sigod alangam. Juan, Prinsipe Agilos. Aday ta apong, nagsublikan iti sigod alangam. Juan nga, paiso. Ay, ngam ti parikot. Lamu-lamu ak. Tanaray amat dagiti kawas ko iti panagbalin ko a higante. Huwag nga agpaiso apong. Ala, mangkita ta iti kawas a mabalin nyo nga isuot dito'y silid ni Gustavo. Kalpasan na, birukan ta dayja a siyentista. Dito imot isimbre ka dayja a Gustavo. Idi nagbutang kanyak. Sumrak tamat dito'y apong. Adda boton dita igid. Mabitlang tatalmagak. Oh, Ay, adday ta apong. Naglukaten ti ruangan. nagsit nga iti unag. Saan asilid daytoy? Nudikat dalan arumwar. Anya? Wen apong. Mariknak ti angin nga umuneg. Manipod ijerwar. Iso a masiguradok adalan daytoy. Arumwar manipod dito'y laboratorio na. Kaya't nga ron asawan dayta. Naglibas ni Gustavo. Mabali na kasta, apong. Anya nga ron nga iti aramiden ta ita. Surutan ta daytoy adalan. Masapol a masarakan tan ni Gustavo. Tapno agsardengan iti aramiden na. Nakarwartan man ni politik weba. Huwan apong. Ay, Kat asidag iti baybay daytoy rimwaranta. dito'y gayam ti ongto ti kuweba asinerakta. Agina nata pa'y dito'y apong. Ay, Amok anabannog ka. Uraysak. Kasala na bambanugak iti daytoy a misyon ta. kasano? Nagado ti napasamak. Kabayatan ti kaadata iti unag ti kuweba. Nagduduma dagiti nakalaban tay jay. Pudno dayta apong. Makaturturog ak paikit din. Sige lang apong. Mabalin mo pa'y ti rumidat. Uray si kamet ah. Huwan apong. Agbalinak pa'y laang a Nicolas. Tapno makaride pakmet. Lakaman nyo! Ti panagibalas ko! Imbandak na ti may sa tao! Sumaray tayon! Didak may tarayan! Ibad-badag kayo amin! Naiturog ko gayam. Anya ngay dagi jay. Ikismet ngagpatpatulong. Addasan na sayata mapaspasamak. Nakaturog ni Apong Bubod. Riingak. Apong Bubod. Apong. Agring kayon. Apok. Bumangon kayo na Apong. Nasken nga agtignay ta adagos. Addasan na sayata mapaspasamak. Anya? Nakaturog ak mat itay. Kat nariingak. Gapo iti nangag ko nga ikisdag iti tao nga agpatpatulong. Kabayatan ti pannaturog ko. Ha? Agpaggadlakit di dagi jay apong. Anya nga ro ti aramiden ta? Sa pulen ta. No sa dino ti pakapaspasamakan ti sana nasayaat. Alipagpag! Ala,
agpaubakan kanyak apong. Wan, ha? Mapantan. Kanina kita ako pasapasama! Nagapuan na ita higante! Nakabutbutan! Nadalunen, tiyal daw nga inkadeng ko. Ket! Dito'y karugyan, nga patungpal, ti panagibalas ko! Umay ka! Ginamatan ka ti may sa babae! Awan ti makalisi, iti panagibalas ko! Awan ti asi-asi kanyak! Kastoy, ti rumbengken ka! Imparsak na ti babae! Imparsak na ti babae! Pipik sa ti angin! Asas! Alipogpog! At alipogpog! Alipogpog! Tatalaga at dinaksartangan dayta Prinsipe Agilos! Pitaan nyo! Pinakot sa alipogpog ti babae ng imparsak ti gantay! Iya tayunan! Mungag paiso! Ah, manakibiyang dayta Prinsipe ti Angin! Ngam para makita! Ha! Awan! Tibail na kanyak! Oops. Adayta, naispalkan babae. Agyaman ak unay kanika. Ala, ukasa man ti panangarakop mo kanyak. Mabatangak. Awanan ti rumbang apagbutngam. Naispalkan. Agyaman ak unay kanika. Utang ko kanika tibiyag ko. Nagpintas na ito'y babae. Asino ka kadi? Apo. Apay akas ti mariknak amang matmatmat iti napintas ang pana. Jak mailadawan ti marikriknak. Manong. Matmatmatan nakmatlatahan. Asino ka? Kunahan. Ha? Siyak ni Agilos. Apay akas lajak malapdan ti riknak amang mingming iti rupa na. Agyaman ak kan ka ha? Agilos. Ngam. Anya tinapasamak. Kasano anaispalnak. Saan ka nagdamag pa'y, babae? Tinapatag, kat naispalkan iti paggad. Panawan ka pa'y dito'y. Masapol nga agrinnisot kamin iti dayjay ahigante. Ditakan. Dinig may tarayan! Bakti Sangwam! Gustavo! Tatalaga gayam asinurot nak ditoy Prinsipe Agilos! Wan, tapnolapdan ka iti dakas ngar aramidam. Manakibiyang ka! Gaputa sana may parbang ter aramidam. Urayan niya tararamidem. Dinak malapdan, iti kayat ko mapasamak. Tapi nagbalin mo pa'y gayam ti bagim ahigante. Well, tapno nalaglakak, ngay patungpal ti panagibalas ko! Adeta! Natinag ka! Manipod, iti panagtatapaw mo! Italipogpog! Kunak tumit nga awan, tibail mo kanya! Jak nasiputan ti panang tipay na kanyak. Naimbaglangan. Tadinak nagamatan. Prinsipe Agilos! Apong bubod. Na, di mo nalis yan ti panang tipay kan ka ni Gustavo. Kat natinag ka manipod iti alipogpog. Ay, Wan nga rodapong. Ngamsan nga sigurado na ita Gustavo.
Nagadun ang nagpipintas a babae ditoy. Prinsipe Agilos, kita amat dagita nakatopis a babae dito igid ti baybay. Apay akas lang mamagnet ti matak amang kita latta kadakwada. Hay! Prinsipe Agilos? Apay nga kaslag kapsutak metan. Anya da ito yun na mapaspasama kanya ka. Aginagaw, ti kinataok, ako laskan, Agilos. Apa yan? Ha? Apong bubod? Prinsipe Agilos, nagbalin ka matan akulas. We, Anya ka din da ito yung mapaspasama kanya. ay aday tani Gustavo. Agsublikan iti kina Prinsipe Agilos mo. Ay nadi mo kabalan ang sarang tenday ta higante. Nukulas ka. Wala pong, naskan ngagsubliak iti Agilos. Alipogpog! Aday ta, nagsublikan iti kina Prinsipe Agilos mo. Aday tani Gustavo. Matay kayo! Kunak numabaddekan na tayo ni Gustavo. Naimbag tayo nakop na tati halipog-pog. Wala pong. Ngam, apay akas jay. Kalaat ang nagbalinak ang Nicolas. Iwan nga rod. Auray siyak. Mas dawak. Italaan na pasama kanyak ti kastoy. Ay, kasano nga rodan? Amang ano di mo maparmak ni Gustavo. Jack, itulok akas tati mapasamak. Apong. Aday, tama ng Tigante! Ay na! Dito'y kalaan apong. Sangwak ni Gustavo. Datati agsango, Gustavo. Di mo iraman dagiti inosente at tao. Talaga, anakarit ka! Sige! Lipasentan, daytoy aramit! Ti palsuot ko. Onya! Kasanunak aparmeken? Ha? Anya ti bael ti palsuot mo kanyak? Ha? Dayto'y bala ti palsuot ko ti sabtem. Timatak? Salbag ka. Natipay nakmanan. Iti pa nagtatapaw ko iti angin. Natinagmanin ti lalaki ang kalaban ti higante! Tulungan tayo ang bumangon! Nagado a babae iti umasidag kanyak. Kat nagpipintas na. Nakatupis na laeng. Apay ngay. Sabali manan ti mariknak. Bumangon na kitang lalaki ang nataar! Palabanap ti higante! Saan? Di kay umasidag kanyak. Ang mga numairaman kayo at ang ranti higante. At daytan ti higante. Umadayo kayo babae. Ay, tumaray tayo! Apay ngay. Diyak matan makapag-concentrate. Iti pan nakakita ka dagiti napipintas a babae. Apay ngay. Nagbalinak manan a Nicolas. Anya ka din dayto yung mapaspasamak kanyak. Aday, tantigante! Lalaki! Aday, humadayo ka! Humadayo ka! Kamatang na ka! Iba't daw nakatigante! Tumaray ka! Agdison ti dapan na. Awanan ti paglisyak. Peace eaten con! Lapit sa dayta ni Bobog? Saan? Saan? Itayap na ka na! Anya daytoy anapasamak. Inabak ti higante ni Prinsipe Agilos. Ngem adda si Mangbay nga alipogpog. Kat intayab na ti higante. Sa idikwan. Adda si marunong alipogpog. Kat inakop na Nicolas anaawanan iti poot. Gapo iti panang badak ni Gustavo ken Juana. Ay, awanan Nicolas. Impanaw ti alipogpog. Eh, kasano dayto yan?
Pang birbiro ka kon ngay ka Nicolas. Ulas! Ditan gagayem, tinagibusan ti istorya at ampok itangal daw. Iti pan nakigasang-gasa ti Murtalahiro. Dito'y drama Anapauluan. Alipugpug! Insurat para iti radyo ni June Rebutazo. Kanitimat direksyon, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Alipugpug!